いたしました。この飛行機は南ウィング6番ゲートに到着いたします。本日は使用機材到着遅れのため、皆様の出発並びに到着が遅れまして、大変ご迷惑をおかけいたしました。申し訳ありませんでした。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には、手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際には、携帯電話などのお忘れ物をなさいませんよう、お座席周りをお確かめください。東京も桜のシーズンを迎えております。まだまだ見頃が続くようです。どうぞお楽しみください。皆様、今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空にご搭乗くださいまして、誠にありがとうございました。We have just landed at Tokyo International Airport. We will arrive at gate number 6 of the South Wing. We apologize for the delay. Your departure and arrival due to the late arrival of the aircraft. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please take care of you open the overhead compartments as items may slip out. You may now use all electronic devices. Please check to make sure you leave nothing behind, especially cell phone and electronic devices. Please take care of yourself and enjoy your stay in Japan. Thank you for flying with Japan Airlines, a member of the One World Alliance. 皆様、まもなく駐機場に到着いたします。シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。We will reach a parking spot shortly. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off. Thank you for your understanding.